Кыайыы 70 сылыгар анаан Уус Алдан улууһун Курбуһах нэһилиэгин ытык көлүөнэтин үйэтитэр Өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, махтанабыт диэн сквер пааматынньык үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Бастакы Курбуһах нэһилиэгиттэн гражданскай уонна Аҕа дойду сэриилэрин кыттыылааҕа эпосовед учуонай Иннокентий Пухов, партийнай государственнай деятель Николай Окоемов, Үлэ Геройа Елизавета Бурцева уонна да атын албан ааттаах дьоннорун, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын, алта герой ийэлэрин, ону сэргэ нэһилиэктэрин сайдарын туһугар турууласпыт уһулуччулаах салайааччыларын үйэтитэр сыалтан нэһилиэк олохтоохторо бүттүүн кыттан бу сквер пааматынньыгы бэйэлэрин күүстэринэн туттулар. Бу оҥоруутугар туохтар кыттыһыннардыбыт бу бэйэлэрин оҕолорун ол курдук чисто портретигэр 8 тыһыынча иккилии мөһөөҕү бары кинилэр оҕолоро кыттыһан биэрдилэр. Биһи буолла сүүрүүтүгэр көтүүтүгэр уонна материалын булуутугар оҥотторуутугар дьону булан үлэлэттибит. Бастакы Курбаах нэһилиэгиттэн Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ 72 киһи ыҥырыллыбытыттан аҥаардара кэриэтэ сэрии толоонугар геройдуу охтубуттара. Тыылга төһө да оҕо, дьахтар хааллар, сатабыллаах салайааччылар баар буоланнар, бу нэһилиэккэ сүөһү ахсаана аччаабатаҕа, хоргуйуу тахсыбатаҕа. Биһиги ийэбититтэн уонна аҕаларбытыттан истэн кэллэхпитчи, бу ыарахан үрэх баһыгар олорор дьоннор просто бэйэлэрин кыахтарыгар, бэйэлэрин сатабылларыгар, кини мындырдарыгар эрэ эрэнэннэр бу сүрдээх үчүйдүк туох да улахан өлүүтэ-сүтүтэ суох быгар сыллары туораабыттар. Нэһилиэк дьаһалтатын кытары олохтоохтор сквергэ көмүс букванан суруллубут ытык дьон оҕолоро, сиэннэрэ биир өйгө-санааҕа киирэн, көмөлөөн бу сквер тутуллан бар дьон махталын ыллылар. Бу искибиэри бары харыстыаҕын, бары үчүгэйдик көрүөҕүн, бары туох кыһалҕалааҕын, туох наадалааҕын бары нэһилиэнньэ көмөлөһөн, имэлэһэн, өссө инникитин сайыннаран, улаатыннаран иһиэн баҕарабыт. Бу сквер пааматынньык кэлэр кэнчээри ыччакка ытык дьоннорун олорон ааспыт олохторун саната, кэпсии, көлүөнэттэн көлүөнэни ситимнии туруоҕа. Нария Башкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.